lagi bersama kami, Enuhai Musik. Angkat tangannya di atas. Ibu, tangan di atas, kaki di bawah semua. Aye. Diskotik Nuhai, penjelajah Sumsel. Kumpul, luar biasa. Kita goyang lagi dong, yo. Sawernya Ibu. Asyik. Asyik. Ayo, wes, wes, sing, sing, sing. Nah, jangan pamer-pamer, Bu. Kalau dipamer, takutnya cak itulah. Nak sawer-sawer kelanian. Nian. Bagi para pengunjung yang telah memiliki karcis, dipersilakan untuk memasuki. Yang pojok, pasang barisan rapi-rapi. Yang di bawah, rapi-rapi. Jangan turun. Ngapo bulan satu turun, Bu? Nah, ya, ngapo turun? Karena sawernya ada di bawah. Pojok sebagian, bawah sebagian. Iyo, kita sawer lagi bersama Nuhai Musik. Iyo, kita sawer lagi. Iyo, kita goyang lagi. Diskotik Jalan Nuhai Musiknya. Goyang lagi, sayang. PJ Cinta. Yo, yo, yo. Tuan rumah Mar. Pengantin. Pak Ilur. Goyangnya dong. Goyangnya mana ibu ya? Asyik. Sawer kah, Bu, sawer kah. Beduo tu sawer kah, Cek. Kapan lagi, Cek? Sawer kah. Ah, duo ekok, duo ekok. Sawer sikok lagi, Cek. Ya, sikok anak Cek Ita. Lah kepalang Cek Ita sehari ni. Cinta, Cinta. Sawer sikok lagi. Sikok lagi, sikok lagi. PJ Cinta, PJ Cinta. Cek Ita, boleh sawer PJ Cinta. Yang di bawah pasang barisan lagi, lagu apo? Kok sepi ni? Lagu apo? Lagu apo? Tuan rumah, semakin sore semakin asik. Malam kagek sibuk, waktu kito nyembelih kerbau sedikit. Jadi rempak ilang oleh. Kalau dak katek, kami istirahat ngejo ke malam pulo. Sih. Kalu panggung sepi, kami istirahat. Sah. Tuan rumah sawernya mana dong? Enggak mau pulang, maunya digoyang. Surat merah, surat merah. Eh, jangan lupa yang di bawah ni sawernya mana dong? Ayo. Ayo pasang barisan rapi-rapi yang di bawah. Cek Ita, Cek Ita. Eh, kami ni mano sawerane? Alah ilai. Sepi banget. Kata dia sepi ni bangun ni. Neng Maman. Sawer, Neng, eh. Tuan rumah Ita, olok kelah. Apa lagi? Ibu-ibu, olok ilah, Bu, ya. Ibu-ibu, tuan rumah, ajak ilah joget, kami mohon pamit dulu. Kami ngejek ke malam gek pulo, ya. Iya, si. Olok kelah, Bu. Olok kelah tuan rumah. Bila kan, bila kan kau bersinar, lalu kau bandingkan dia atau aku. Tuan rumah, olok ilah yang di dapur, siap-siap, Bu. Andaikan engkau menyadari surat merah ini berakhir dariku. Kuharapkan semoga engkau ikhlas merelakan daku pergi. Olok ilah, Bu, kumpul, Bu. Ayo, waktunya lama. Bukan, bukan, bukan aku benci. Bukan pula, bukan aku sedih karena kau sakit. Oke, kembali MC, semua, ayo. Ibu-ibu yang di dapur, ayo. Yang di dapur, rombongan Cak As. Ayo, rombongan Cak Mas, silakan. Rombongan tuan rumah, Cak As. Ayo. Iya, bagian ibu-ibu yang masak di dapur. Bu Rusna. Di belakang dulu. Ayo. Jangan sampai panggung sepi. Tuan rumah, ayo. Tika. Tuan rumah Tika. Tuan rumah Ita. Ampun, DJ. Hanya untuk mengejar. Ayo. Ita. Bersama Mbak Cinta Bilqis. Hey. Ayo, berita panggilan buahnya ibu-ibu selaku Saiful. Ayo, ayo, Saiful Hajat lagi. Cek Nilo, olok ke? Musiknya saya. Ayo. Ini organ bagus, rugi kau tak olok. Apalagi FPJ Sinta luar biasa. Ayo. Naik panggung bisa. Bang, bang, bawa, bang. Ayo naik, Bu. Lagunya gula-gula. Gula-gula. He, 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 he. Ini tuan rumah sawernya mana dong? Kalau hanya untuk menjalani. Oleh kelatuan mata, Bang. Tambah lagi tuan rumah. Bik Rusna. Ayo, Cak As. Nah, masuk ini. Ayo, Cak Ma. Bergabunglah. Sudah, kagek katik kami kau. Dapat wanita lain. Buat apa sih? Sawernya dong, si. Bukan untuk dia. Sementara kasih sayang yang kuberikan, engkau anggap untuk membayar hutang cinta yang kau pinjam. Kalau belum lunas, mengapa tak menagih lagi? Kalau hanya untuk mengejar laki-laki lain, buat apa sih buang diri kau sudah menjadi Musiknya DJ. Goyang lagi. Tarik sawer. Hey. Di dalam percintaan, tetapi aku pernah merasakan jua kasih sayang belaianmu. Hey. Untuk apa bersumpah kau menutupi malu? Semua orang tahu siapa dirimu, engkau yang membuat luka. Sekarang aku putuskan berpisah denganmu. Orang lain yang berlabuh, aku yang tenggelam. Hanya untuk mengejar laki-laki lain. Buat apa sih benang biru kau sudah menjadi benangku? Lagu apa, Kak En? En. En. Lagu apa? Hah? Gula, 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 gula. Gula, gula. Kita goyang lagi dong, Bu, yo. Ayu Pondok MC Alawi, semua pencinta musik Nuhai Plus. Nuhai Musik Plus luar biasa. Lanjut. Jangan lupa goyang, yuk kita jangan balik. Jangan lupa goyang, yuk kita jangan balik. Goyang pojok panggung. Beres nah joget dulu. Tambah lagi yang di dapur ya. Ye, ye, ye. One, two, three, set. Yuk joget. Jadilah sawernya mana tuan rumah. Laju, laju, laju. Kalu musiknyo bagus-bagus, cak mano kito nak balik, jangan disepi ke panggung. Woi. Lanjut. Laju. Makarena, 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 Makarena. Makanan, makanan, makanan. Semangat. Jadi lagi semangat. Tambah lagi, lanjut. Mana goyangnya dong? Nuhai Musik. PJ Sinta bareng DJ Ganteng. Kita goyang lagi dong, Bu, yo. Ayo, jangan ditahan. Ibu, tembak pojok, tembak bawah, liwat wae. Kena kau, kena. Merasakan jua kasih sayang belayangmu. Laju, laju. Jangan ditahan. Yeay. Ayolah. Ayolah. Ayo dong. Ayo. Semangat dong, Bu. tuan rumah Ita, Allah ilah. Ita, selamat, Allah ilah. Halo semua penonton. Mau kenapa ribut lagi kami sini? Mohon musiknya masuk. Ayo, tuan. Ayo, kami sudah kasih semangat, tuan rumah harus semangat juga dong. Ayo. Rame-rame. Jangan ditahan, ayo kita joget. Jangan ditahan, ayo kita happy. Lanjut. Semoga dapat ibu semua, bapak ibu yang jauh dari kejauhan. Oke, kembali MC ya. Lagu selanjutnya, lagu apa, Cek Nila? Ya. Nyanyi digilir. Lagu apa nak? Berapa lagu bisa? Teman biasa. Bobby, Bobby begawe, kau tadi dak balik bae kito. Oh, oh. Capek ngomong terus aku. Dia cek sawer, nah, sawer aja. Cek ngomong gitu. Tak gek nak katik di satu. Pacak-pacak lah deh, aku dak manggil lagi. Silakan. Lagunya Penasaran. Diganti Penasaran. Digoyang lagi sayang buat anda semua bersama FPJ Sentabi khususnya di sini. Laju, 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 bro. Laju, laju, sayang. Hey! Bila malam ku penuh bayang dirimu, dalam tidur pun kau selalu ku impikan. Aku takut berteriak memanggilmu, di tengah malam sunyi ku sendiri. Ingin memeluk dirimu. Udah gede masih nenek, udah gede masih nenek. Ini tambah gede, tambah jadi. Panitia tuan rumah minta banyu es deh. Minta banyu es satu sekan. Boleh disawer lagi dong. He, he, he. DJ boleh sawer, pojok. He, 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 he. Jangan diletesi. Yang di sini sawer sip, luar biasa Alima. Yeay. Yang di sini mau sawer silakan. Yang di sini semangat. Ini jelas. Luar biasa. Semakin serius, semakin asik di sini lagi. Jangan lupa. Yang di sini sudah ya. Mau berapa tuh semua pokoknya. Jangan ditahan, Allah hilang. Apa lagi? Laju. Kita goyang lagi dong, Buyo. Jangan ditahan. Laju. Mungkin dapat ini semua, Bapak Ibu, ya. Asyik. Semangat. Ini Nuhai, Bu. Ayo, luar biasa, Bu. Jarang-jarang, Bu, cak ini, Bu. Jadi, ada kesempatan pengen happy, happy kah maksud aku. Melisa, aku jadi bingung. Diskotik Jalan Pelajar Sensang. Nuhai. Nuhai Musik Plus luar biasa. Boleh sawer, boleh. Laju, laju, laju. Se, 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 se. Goyang lagi dong. One, two, three, verse. Kita happy, ayo. Kita happy, ayo. Kapan lagi? Allah ilah tuan rumah. Yang di dapur rombongan Kak Jingga dipanggil naik pojok bangkal galak. Jangan ganggu. Jangan engek-engek budak-budak belari ya. Jam tak alem. DJ, masuklah, masuk. Masuk, masuk, ibu-ibu ke ruang diskotik Nuhainya dong. Bareng Happy Jasinta DJ ganteng. Let's go, DJ. Wow. Semakin jauh, semakin asik. Tuan rumah ibunya selamat, mana sawernya dong? Laju, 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 laju. Sehari saja kita tak bertemu. Semua. Gelisah hatiku ingin jumpa. Yang jauh banyak penonton dari kejauhan, maka dapat terhibur dari kami Nuhai Musiknya Plus dong. Cintaku padamu semakin membara. Kita goyang lagi dong, yo. Adek, adek itu sen siapa? Mau kena peti ibu semua bapak ibu ya. Adek-adek jangan melok ibu-ibu main saweran ya. Ibu orang nak nyawer ibu-ibu jangan diambil. Hei, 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 hei. Dak boleh, dak boleh, dak boleh. Uwong tuan rumah nyawer ibu-ibu. Jangan boleh, tak boleh cak itu. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Kalau kau sekolah, tak boleh. Guru kamu dak ngajari cak itu ya. Goyang kelah. Sawer kelah yang ibu-ibu nak kau sawer, cek. Tuan rumah silakan. Kita panggil Kak Jingga di dapur kumpul. Mana dia? Jangan balik. Goyang kelah, goyang kelah. Iya, kagak. DJ, kagak. Masuklah lagu katanya ini. Sabar, Kak. Itu nah. Tapi tetap yang joget tetap kagek digilirke, digantian. Sebelum acara ini habis, berhubung kito nyembelih kerbau ni, waktunyo sedikit, Bu. Lagu keduo. Terserah. Eh, nah. Baik, yang nak nyanyi tu kuat dikit, semangat dikit. Cak loyo, baik. Pecah seribu. Ah, semangat dong. Tiara. Setelah yang satu ini, tuan rumah Leman nyanyi siap-siap. Nanti sawer ya, terus. Semakin seri, semakin asik, masih eet, rempak ila, olok ila, Bu, joget. Ini Nuhai Musik, Bu, luar biasa, jarang, Bu, cak ini. Laju, laju, sayang. Laju. Masih bersama Noha Musiknya di sini. Come on, come on, DJ. Let's go. Laju, isa. Cerita aneh. Boleh tambah lagi. I love you so. Goyang, sayang. Aku sedar siapalah diri ini. Siapa ya? Bagaikan pipit di sisi. Sisi, sisi, sisi. Dan kau berakayaan. Goyang lagi dong, yo. Air mata. Hei, idak cukup. Idak cukup. Idak cukup, wong banyak tegok lah dewek. Apa dia? Itu oplosan. Bobby boleh kasih semangat yang nyanyi kagek mic ya. Ibu. Jangan dikeluar kulonya, FJ Sinta. Ntar malam baru dikeluar kulonya. Mau kenapa ibu sama bapak ibu yang Rasoke happy di Nuhai Musik. Coba bejoget, Bu. Rasoke lah. Cak mano kencangnyo? Let's go, DJ. Setelah yang satu ini, Leman, tuan rumah. Julak Mehong. Ibu, ini yang sebelah kanan semangat dong. Yang pucuk panggung kalah kencang. Yang pucuk panggung kalah kencang, yang tangan digoyang. Nah, maksud aku cak itu, Bu. Kito jingok kampung sebelah pakai karaokean direpaki cak ini, idak sepi. Nah, cak mano rame kito rame jugo. Apolagi Nuhai Musik Plus luar biasa. Aduh, masuk-masuk Maiko. DJ. Mata ya. Ih, kentang. Di pasar, di pasar. Wartel bae. Wartel bae. Eh, PJ Sinta jangan tawa-tawa. Kateku jangan balik, kateku jangan balik. Kateku jangan balik, kateku jangan balik. Aduh. Alangke pacak kau berdua kenceng, oi, bagi aku. Setelah yang satu ini, Tuan Leman lah. Tuan rumah Leman nyanyi satu lagu, yang lain joget. Cuci piring siap-siap. Cak As sini. Kumpul. Ayo, Mbak Edi sini kumpul. Leman yang bawa lagu sekali ini, yang lain joget. Ayo. Ya, waktu kito dak lamo lagi. Semice! Pinjam. Elia, Elia. Layani ibu-ibu yang joget ya. Harus itu tugas. Ini mah gaya encok lagi. Ayo, siap-siap tuan rumah cuci piring setelah yang satu ini, Leman yang bawa lagu. Jangan ditahan, jangan ditahan, ayo kita joget. Jangan ditahan. Yang belum happy, siapa yang happy kumpul. Ayo. Ayo, Cas. Cas, Cas. Aku pinjam kau sen.